Jak to zwiążesz i dasz wycytkę, to powinno działać. To już druga awaria w Grosso po 3 latach. Prawie taka sama. Czyli używanie się paska trzymającego. Myślę, że właściciel Grosso powinien się temu przyjrzeć. Co przeżył i co widział, film ten wszystko wam opowie. Zagadka przesolzonej potrawy wyjaśniona. Pani tam zapierdala z takim wózkiem chyba 50-kilowym z solą. Obrzydzenie do jedzenia mam przez to. Wszystko przez tą panią. สาวผู้ไทยน้องจงเสื่อมือบอกเคยก็คิดทอดใจน้องสาวผู้ไทยมักลายสำเนียงเว้าหวานไอ้เป่าไทยพวนอยากสวนน้องมาสร้างฝันถ้าน้องจริงใจต่อกันนัดวันไอ้จะไปหา ออกพรรษาจะมาสุขอแต่งต่อตามเหตุตามฟองเอาซองเอาพันนี้มาให้พ่อเขียนเคยมีลำพ่อแม่ลุงตาความดียังบอกคอยป้าเคยมีมา Tak sobie tam nahasiowili. I to jedno z 1000 kilometrów pobocz, które tak samo wygląda. Jakby to wszystko do kupy pozbierać, to by chyba było więcej wagi niż waga populacji Laos. Nie umieją dbać o swój kraj. Cyfiarze jedni. Do tego jeszcze nie umieją gotować. I nie ma warzyw i owoców. Jest drogo. Zaś zgaga łapie po tłuszczu z omleta. Tobie co dolega? A mnie bolą nogi. Chyba zakwasy. Po niezbyt pożywnym jedzeniu. Właśnie nie zakwasy. Takie nogi z waty, jakby mi krew nie dopływała do nich. Nawet jak nie pedałuję. Pierwsze zakwasiki konkretne. Should be about it, right? Is that enough? Probably. Okay. I must say something in Polish to remember it. W tej okazji tutaj czujemy się jak całkowici lamusińscy podróżniczy. Ziomek podróżuje bez... It's Polish. Bez hajsu i w dodatku... Od 6 lat. Od 6 lat i w dodatku szuka sobie jedzenia, śpi na plaży w śpiworze, a my tutaj luksusy i $30 dziennie. No i złapali go w Chinach i miesiąc spędził w więzieniu. A to on... Say something to Polish... I don't know, friends or us, I don't know. It's just as a memory. In English probably. It's fine. beautiful to meet the people cycling around in Laos. I'm very happy to see it. Yeah. Thanks. Dotarliśmy do Wientiane, stolicy całego tego dziwnego kraju. Mam tyle kurzu na sobie, że chyba zmieniłam kolor skóry. No. I dużo tutaj Bobów Marleyów i Che Guevar. Dziwo. Co oni mają do Boba Marleya właściwie? Dzisiaj było 70 km równe. Stan techniczny taki.
dobrze się czuję. No dobra, nogi mnie bolą bardzo. Nie każe mi się myć jeszcze. Rozkazuje. Rządzi się. Cały pokój zaśmierdział. A ja nie śmierdzę wcale. Nie- Nigdy. Jak cap walisz tą koszulką twoją. Koszulka jest capa, dlatego wali jak cap. Miał być pokój z widokiem na miasto i w ogóle widok taki chyba przez tą kratkę wentylacyjną czy coś, nie wiem. Jest jakbym śliwkę polską zjadła. Tatuażyk w każdym kraju podróżowanym po drodze. But it's Almost on note the it down. bone anyway. You had to get it on your bone, so that hurts a bit more. Is that the first one that you ever had on bones? I think so, yeah.คือมางามแท้ล่ะเห็นหน้าละเขามาเปิ้นเบิ้น Znajduje się brama Patuxai. Po przetłumaczeniu to oznacza brama zwycięstwa. Zwycięstwa nad francuskim kolonializmem właściwie, bo cieszyli się w 59, że wypędzili Francuzów na dobre. Francuzi przyjeżdżają dalej jak do swojego. Język urzędowy to język francuski. I z ciekawostek ta brama, która jest za mną, powstała w planie 3-eurowym. To znaczy architekt dostał za nią 3 euro, 30 000 kipów. Koszt wybudowania tej bramy to 69 milionów kipów, po przeliczeniu, jeśli się nie mylę, 6900 euro. Ale coś mi to śmierdzi jakoś za mało i w tym wypadku każdy by sobie mógł taką postawić. Myślę, że te 69 milionów było liczone bez materiałów, dlatego że materiały, które posłużyły do powstania tej bramy, zostały zafundowane przez rząd amerykański. I rząd amerykański chciał zmodernizować lotnisko w Vientiane, stolicy Laos, lecz ktoś mądry na stołku stwierdził, że po co nam lotnisko, lepiej wybudować bramę. I ta oto brama miała przez krótki czas ksywkę pionowy pas startowy. Jako że beton, który znajduje się tam, mógł posłużyć się na wybetonowanie calutkiego pasa startowego. Budżetowo, ale nigdy nie została skończona. Budowę zaczęli w 1959 roku i jakoś tak się potoczyło, że brama nie została zakończona z powodu niepokojącej i niespokojnej historii kraju. Także kolonializm zrobił swoje, francuska okupacja zrobiła swoje, komunizm zrobił swoje. I brama ta zmieniła nazwę w roku 75, kiedy to komuniści doszli do władzy. Francuskie rządy skończyły się na dobre. Król został zepchnięty do lochów. I brama triumfalna zmieniła nazwę... Kurwa, zapomniałem. Nie mam pojęcia, ile ma metrów ta brama. Wiem tylko, że przedstawia jakieś chimery, pół kobiety, pół zwierzaki i to jest jedyny laochiński akcent tej bramy. Oprócz tego można sobie wejść tanio na górę. อย่าเด้อยานเป็นสู่เพิ่นชื่อจะนางนองบ่สุดคือมางามกะโดอยากขอละเป็นแฟนจักคนสิได้บ่โนหน้ามนสิได้บ่โนหน้ามนหากคนคืออายแต่นา Mój pipe po polsku. Fajki do palenia opór. Fajki do plania. I są duże. Ale jakieś takie ładne, no. Ale to tak trochę jakby ładne strzykawki do heroiny robić. Ten kawałek do czerwona ma podobno 65 milionów lat, ale coś szczerze mówiąc wątpię. Ty też wątpisz? Bardzo wątpię. No. Pierwsi byli pewnie w kosmosie też. Legenda tutejsza głosi, że w czasach prehistorycznych szef plemienia miał taki bębenek, który miał dwie strony. Jedna strona przy walnięciu zabijała wrogów,
a druga strona wzywała bogów. Siedziało się wkoło takiego dzbaneczka i waliło się z tego browara z ryżu przez bambusowe rurki. Tak jak na tym zdjęciu. Francuzi mieli bardzo dużo do gadania w Laos. Właściwie uratowali Laos przed inwazją chińską. Prawdopodobnie wszystko by było po chińsku dzisiaj, ale Francuzi przyszli z odsieczą w którym roku? To 1893, czyli już wtedy się zaczęło. No nie tak dawno. W każdym razie przez prawie 50 lat Francuzi tutaj się nieźle panoszyli, a potem wygonili ich Amerykańcy. A tutaj piękny obraz topienia dzieci w studni. To takie obrazy mają. Otóż rząd zaczął budować tamę, potem oznajmił to światu. Tama jest na Mekongu i jak wiemy Mekong jest jedną z głównych, właściwie jedyną główną rzeką płynącą przez Tajlandię, Kambodżę, Laos, zasilającą ludzi energię i dającą im wodę pitną i wodę na pola. Po budowie tamy nawodnienie terenów delty spadło chyba o 70%. Tym samym spadła też uprawa i prawdopodobnie będą musieli importować żarcie z Tajlandii. Ale mają energię elektryczną. Genialny plan jest taki, żeby eksportować energię elektryczną krajom przyściennym, to znaczy sąsiadom. W każdym razie tama robi duże zamieszanie. Sieje zniszczenie. A ten gość u góry to główny sekretarz. Ten z brodą żaby, który wygląda jak ropucha. Może prezydent i sekretarz Laos jest reptylianinem. Ale wuchta młodzieży i wszyscy żółci. Mimo 49 grup etnicznych. W końcu jesteśmy w stolicy. I smartfony wszystkie dzieciaki mają. Nawet w tak biednym kraju niby. Nigdzie nie widać starych. I inwalidów nie ma. Zlikwidowali chyba wszystkich. Tak mi się wydaje. U nas targi zaczynają się o 5, a tutaj o 6 po południu. Jak temperatura już jest znośna i słońce nie wali w czerep. Właściwie towar jest taki sam. Myślę, że trochę gorszej jakości. No taki... Wszystko wydaje się takie bardzo chińskie i plastikowe. No w Polsce też jest chińskie, tylko dalej leci, a tutaj mają od sąsiadów bezpośrednio. Majteczki za 1 euro, buty, nulkę, adidasy, spodenki z plastiku, piżamki, sikory, Casio i inne Rolexy. O, przyssało się coś. Co masz? Nie, to ładne koszule. Generalnie za 10 zł można bardzo fajny ciuch kupić. Chyba. Może z tym bardzo przesadziłem, ale fajnie. Louis Vuitton, Gucci, Prada, Cabana za 1 euro. Zobaczcie, mają filtry UV400. Znaczy się koszt produkcji musi być bardzo niski. Przypuszczam, że około 10 centów. Jeśli opłaca się sprzedawać za 1 euro. Naród drzeduje precz z grubasami i populizmem. Wyszło tak, że zostajemy na noc w stolicy Laos, Vientiane. Właściwie już drugą noc. I my tu jedziemy. Od jutra mamy wizę do Wietnamu i tam będzie przez następny miesiąc.